Удмурт Элькун мукет субъектъёс сямен али гуманитарной юрттэт дася Дальний Востоке. Тужгес но кулэ котыр туннэ нуналлы со пӧртэм шуныт дӥськут, бытовой техника, валес котыр, теплоизоляционной материал но обогревательёс. Вань котыр луыны кулэ выль заводской упаковкаын. Со сяна усьтэмын нимысьтыз лицевой счёт, кытын уксё поныны луоз, реквизитъёссэ шедьтыны быгатоды МЧС-лэн Удмурт Элькунъя валтӥсь управлениезлэн сайтысьтыз. Гуманитарной юрттэт, ми малпаськомы, октомы арня куспын шуыса, малпаськомы, со куспын дась луоз.